si Mark. So may mga pampalo. Matang pa. Last ka Ron. Si ano? Maki. Second to the last. Sige. Okay ka, boy. Happy birthday, Kuya. Salamat sa paino. Yay! Jai! Happy birthday po. God bless. Nobela yan, Nobela. Nagdibo ka eh. Nobela. Sige, basahin mo na yung nasa phone mo. Joke lang. O sige, Iman. kakantahan ka daw ni Max. Kanta makanta. Ganyan din yung ano. Hindi, kung kanta si Ron, ano ba yung mong kanta para kay Ron? Thank you for teaching me. Happy birthday, Kuya Auro. Yun lang. Thank you. Okay. LSM. Happy birthday, Kuya Auro. Uy, ka naman po siya. Toy, Thank you sa Toy. Toshi. Yay. Talaga. Toy, Toy, grabe ka, Toy. Grabe ka, Toy. Toy. Akin na. Taonay na sila si ano. Akin na. Last, Mark. Pinali ka nga ni Baga. Tika lang nga ni. Dalian mo na nga ni. Ayan na, si Mark. Diyos maray na banggi sa ilo. Rod, happy birthday, happy birthday. Dahil mo na. Wish. Wish ko sana barabangging naman. Second to the last, Maki.